bisita every Thursday ang aton nga Municipal Agriculture's Office. So, nakahanda na bala, DJ Jen, ang aton pinalangga. Ang aton nga officer in charge, Mr. Alan Solieza. Sir, good morning. Good morning, Ugyon Zoila, kag good morning man sa aton mga viewers kag tagpalamati sang ISFM. Okay. So, kumusta subong, sir, aton nga mga programa sa aton nga Agriculture's Office? Subong nga adlaw, Ugyon Zoila, ang istoryahan natun ang parte sa atun nagalapit nga semana sang mangunguma, no? Kay ang schedule natun, magasugod kita sang, sugdan natun atun activity sa November 10, no? Opening natun sang atun Agri Fair. Kag sa masunod nga mga inadlaw, November 13, may ara kita, hasta November 17, may hiwaton kita nga mga farmers forum, no? So, isa ka topic natun nga iistoryahan, no? Ang parte sa nagakalain-lain nga programa man nga ginadara sang atun Municipal Agriculture Office, no? Una karadyan ang atun nga mga programa parte sa atun nga pagsagod kang baboy bala, no? Kay basi sa dason nga mga binulan, i-upgrade na kita from red to pink, no? So, magasugod ra ang atun nga repopulation program, no? So, isa ka topic natun karadyan ang swine production and ang update natun sa ASF program natun, no? Amo, that will be on November 13. Kag sa hapon, istoryahan man natun ang parte sa native chicken production, no? Kay isa man dya tulad ka interesting nga topiko bala, no? Nga ti kalabanan, man-an man natun tulad ang iban ti gusto nanda organic ang ginakaun, no? Ti isa karadyan nga nami man sa atun health, amo dya ang atun nga mga native chicken nga dya, no? So, isa ran ka istoryahan natun during sa Farmers Forum, no? Isa pa gid karadyan ang topic natun on hybrid rice production. Man-an man natun nga ang hybrid tana ti taas ana gid tana kara nga yield, no, compared natun sa ordinary natun, sa atun nga kuan nga ordinaryo nga paray natun, no, mga varieties natun, no. So, ang hybrid, no, isa dya nga makadugang kang atun production kon taw-an man natun ti emphasis sa atun mga farmer, no. Although buhay ra dya nga programa, pay ti kon kaisa atun mga farmer daw hesitant pa kay ti hambal nanda duro ang proseso tana nga obrahun compared sa atun nga dya nga mga local kag mga inbred varieties natun nga dya nga mga paray, no. So, isa ran ka mga topiko, no, nga iistoryahan sa, dan ang schedule na karan na October 14. Then, sa hapon sa October 14, ang isa pa gid natun ka topic, about general corn production. Kay dya sa Santa Barbara, ti man-an naman natun nga kalabanan ang ginatanum kang atun mga local farmer gi ang mga pilit natun nga dya kag mga sweet corn, no? Mga lain-lain nga kolor nga klase ka mais, no? Pero ang isa pa gid, no, nga ti ang sa tulad nga timpo, ang sufficiency level sang atun yellow corn dya sa probinsya kag sa Region 6, tama kanubo, lower than 20% pa gani ang sufficiency level natun, no. So, isa man dya nga ginataw-an emphasis ni regional office kag ni municipal agriculture office para nga mapataas man natun ang atun produksyon dya sa probinsya kang Iloilo, kag especially dya kanatun sa Santa Barbara. Sir Alan, mangkot lang ko, sir, ngaa nga, or insa nga nubo ang aton nga production sang aton nga yellow corn? Kay ang isa karadyan, ang dya sa norte nga daan, no, nga bahin kang nagatanum kang mga yellow nga dya nga bais. Kalabanan nag-uruntat ra sanda to, kay ti nagmarahal ang atun farm inputs. Dumduman natun to kang una nga Ang abono naglab-ot tag 3,000 ang iba, no? So, ang iba natun nga mga farmer, indi run makasarang mag-finance kang anda nga mga kamaisan to, amo run nga ang kalabanan, nag-shift sanda sa iban nga crops, no, like ang atun vegetable nga dya, no. So, amo run nga sa tulad nga bahin, nagnubo gid ang sufficiency level natun sa yellow corn, no. So, isa run nga ginataw-an emphasis ni Department of Agriculture tulad nga i-resolbarun, no, paagi kang massive nga pagpamaan, no, sa atun mga farmer nga magtanum kang mais kay ti tungod nga kinahanglanun gid sa atun industry, no, sa atun livestock, sa atun poultry, no. So, kinahanglanun gid nga paduruhon natun ang mais dya sa probinsya kag sa region natun, no. Dya sa Panay, no. Hopefully gid, Sir Alan, mahatagan natun sang solusyon ang ini, ang manubo nga produksyon sang atun nga yellow corn. So, ano pa gid, sir, ang mga iba naton nga mga topic sa aton nga forum? So, sa nahambal mo na kag-ina, ang aton nga semana sa mangunguma, it will going to run from November 10 to November 17. So, bal-an naton, everyday may yara ka sang iban pa gid nga mga activities. So, aside sang aton, ibalik ta anay, sir, ha. So, aside sang aton nga mga lecture forum, sa November 10, ano ang aton nga activity? So, sa during sa atun nga kwan nga sa November 10, opening natun run kang Agri Fair natun, no. So, ang atun nga mga cluster farmers association nagapreparar sanda tulad kang mga plano nanda, no. So, ti, siyempre, pabongga-bongga dyang anda nga presentation to, no. So, kay ang atun nga ti, tapos ra man gid man ang dyang pandemic, no. So, daw open na gid man tanan. So, gina-expectar natun nga duro kang atun nga produkto kang atun farmer ang madara dya sa banwa, no, ipakita man nanda kon ano ang mga nagakalain-lain da nga produkto sa uma, no. So, amo ra nang ipakita nanda, no. So, may opening kita kang dyang Agri Fair sa November 10 and until November 17, no. So, during sa sina nga activity, no, may mga grupo pa gid kita kang atun mga partner bala sa industry, like sa atun mga seed company, sa atun mga taga-fertilizer company, no, mga chemical company. So, may mga booth man sanda nga iplastar, no, during sa November 10 natun nga activity nga ran kay ti, ang gusto natun nga ipakita kadya nga ang industriya sang panguma buhi run sa tulad nga tiempo bala, no. Amo dya ang isa ka tinutuyo kadya, no. So, open sa tanan nga sektor, no, kang whether sa atun mga lain-lain nga mga cluster kang mangunguma, no, lain-lain nga ila nga ginatanum. Kag open man sa mga private kag mga partner natun sa panguma. Kag even ang mga feed company, no, gin-invite natun sanda para nga magpakita man kang anda nga mga nagakalain-lain nga produkto. And at the same time, ang atun nga mga nagaobra bala kang atun mga farm machinery nga dya, ugyon Zoila, no? So, isa man dya nga i-invite natun para nga daw at least kompleto ang presentation natun sa semana sang mangunguma. Asang ko, Sir Alan, sa nagligad, sir, may ara kamo sang farmers meeting, di ba? With regards sang aton nga different varieties sang aton nga corn. So, sir, lihog mo, lihog. Please lang, tagaan mo kami sang dugang impormasyon kay man sadto nga tion wala kita nakakadto didto. So, kon may ara ka sang dugang impormasyon with regards sa inyo nga ginmitingan sang corn varietal, ano, trial. Trial, yes. Oo. So, ang tinutuyo kato nga activity, no, una-una, i-identify ang pinaka-adaptable, no, ukon pinakanami ang produkto na, no, dya sa sentral nga porsyon kang Iloilo, kag sa mga nagakaiping man nga mga munisipyo, no. Kay ti, man-an naman natun nga ang mga varieties nga dya kang mais, lain-lain kadya nga anda nga characteristics mo. So, may dyan tana nga gusto na tana bakilid lang tamnan mo, may dyan tana gusto na tapan, no. So, kung makita natun dya nga nami sanda, so, amo dya ang basis ni DA sa urihi nga piliun nanda nga i-purchase, no. Kay ti, sa tulad bala nga bahin, no, may mga seed company abi or may mga nagabaligya abi kang mais nga daw low quality bala, no. So, kis-a during sa bidding, ti makalusot sanda, no. Pero kon paagi kadya kang field trial, no, mga varietal trial natun kadya, makita gid natun ang actual performance na. So, si DA, may rason gid nga indi pagbaklun tong iban nga klase ka variety, tungod nga sa base sa trial, no, amo ran ang ginapakita na nga performance. So, performance based, no, ang dya nga ang gusto natun bul-un, no. So, in terms of yield, in terms of disease tolerance, in terms sa mga response na sa mga abono nga gina-apply natun, no. So, amo ra ang basis ni DA nga piliun ra nga klase ka binhi later. Kag ano sa mga kumpanya ang nagkadto didto para mag-present sa ila nga mga produkto? So, actually, daw duro ra daw sanda nga kompanya nagkuan to, nag-intend to nga ma-conduct kang trial. Pero tungod nga kang nagligad nga Hunyo kag Hulyo, daw tama gid bala kabaskug ang uran. So, ang iban nga mga seed company nag-pull out lang, no? Waay ra sanda nagdayon kay indi sanda katanum sa timpo nga to, no? Kag sa tulad nga ang nakatigayon lang nga nakatanum, lima ka company, no? Ang Bayer Crop Science, ang Syngenta, ang Asian Hybrid, ang Abanta, kag may isa pa gid ka, ang DeKalb, no? Daw DeKalb ang daw isa pa gid ka company nga nag-attend or nagpasundayag sa field trial nga to, no? So, amo to, no? So, sa tulad nga adlaw, naga-conduct ra gani sanda kang data gathering. So, expect natun sa dason nga mga semana may result run ang trial natun nga ginhimo, no? So, pagkatapos sang trial nga ni, sir, di ba, may ara na kamo ginapaabot nga resulta. So, pagkatapos sina, sir, anong matabo? So, ang data nanda nga ma-generate, no, nga makuha. So, amo ra ang basis ni DA nga amo ra ang basihan na nga kun, say, for example, top three variety ang baklun lang nanda, no, ang 4 to 10 nga mga klase ka variety. Kay lain-lain to nga variety, daw lab-ot kita didto daw 10 ka lain-lain nga variety, no. So, kuhaon lang guro nila ang top three varieties, kag amo ran ang later ang basis nila kon mag-purchase na kang bag-o nga binhi, no, nga panagtag sa atun mga farmer, no. So, kay tulad amo gid ran ang ginatinguhaan man nga i-correct kang Department of Agriculture, kay usually, ang atun bala nga magbakal kita kang mga binhi mo. So, kung kis-a pabarato-barato ang bidding process natun, kis-a pabarato-barato, no. So, way ginalantaw ang quality kang binhi, no. Pero paagi sa field trial nga dya, ma-correct nanda ran, no. So, indi run kita makahambal nga baklun nanda to kay ti base sa yield performance na nubo kita na kumparar sa mga medyo may kamahalan nga klase ka variety. So, mayad lang gani kay nagapatigayon kamo kang corn varietal trials para man-an nyo man kung ano nga mga seed company ang nagakabagay o kung nagakaigo gid kanaton sa may Santa Barbara, which is, kay nahambalan naton ang aton gani nga yellow corn, di ba? Nubo ang production naton, pero need man naton ang bulig halin sa Department of Agriculture, bahin diri. Kag isa pa gid karan ti si farmer, may basis man si farmer kung ano nga klase ka binhi baklun na. Kung like, for example, sa personal na nga bulsa magahalin ang pag-purchase kang binhi, ti maman-an run ni farmer kung ano nga klase ka binhi baklun na. Kay ti base sa trial, amo ron ang nagapakita nga nami ang yield na, no? Ang Mangkot lang ko, Sir Alan, curious lang ko. Hambal mo, mabakal ang mga farmers naton from their own pockets sa mga seeds nga ini, mga corn seeds naton. So, may ara bala nga, for example, bi indi nag-bidding kamo, no? For example lang ha, wala ko nahambal madaog ng buyer, di ba, buyer, hambal mo kagina. Wala kita mahambal nga madaog sila. Pero, for example, bi kon sila ang madaog, sin-o ang magahatag sa mga seeds nga ini sa aton mga farmers? Libre bala ini nga ihatag naton? Ang sa ana ni DA nga program, so usually, depende ran sa program, no, pay kalabanan karan dole out ra, no? Basta mga binhi, no? Kay ti may programa gid tana kara si Department of Agriculture nga sa paghatag bala ka mga binhi sa atun mga farmer, no? Usually, amo ran ang purpose na. Pero may depende ran sa programa, no? Kis-a may mga programa man si DA nga 50-50 scheme, no? So, sa 50-50 scheme, tunga kara baydan ni farmer, then ang katunga i-shoulder ni DA. So, depende sa programa. Oh, sabagay kay kon magpatubas, syempre, ay iya man kita ni farmer mo. Yung 50-50 daw okay naman ina sa. Daw, ang akun gani, kon pwede pa lang, amo ran nga programa i-adapt natun, kay ti, may counterparting bala, no? Indi lang nga kuon nga pirmi lang tao. Gani. No, kay ti kon tao lang pirmi si farmer, daw gasarig lang sa atun nga gobyerno, no? Pero kon may dyan tana nga libre, ti libre man ang atun pagpanghatag, no? Pero pay ti kon ang programa 50-50 scheme, so 50-50 man ang programa natun nga ikuan, i-cater, no? Kay mas manami kon 50-50, sir. Kay man ti, syempre, si farmer may nagginpagwa nga kwarta. Syempre, buot hambalon, ibantayan na gid ti mayad ang anang, di ba? Oo. Panano, kay kon libre lang, bala, ay, bala, libre man lang ran, di ba? Laban, eh. Daw amo ran kalabanan. Daw sawaay lang, kay syempre, libre man lang. Kon na, bay-i dyan. Nga amo ran ang isa ka istorya, no? So, luwas kara dyan, Ugyon Sheila, no, sa Semana sang Mangunguma, isa, ang mga topic pa gid natun sa Farmers Forum. May vegetable production man kita, no? Focus sa mga pakbet crops. Then, may organic agriculture man kita nga topic kadya gi, no? Then, ang last natun, no, sa November 17, ang proper handling of pesticides, no? Kay ti kis-a amo dyang mga nalipatan nga bahin kang atun bala, no? Dya sa, bisan sa amun, kis-a DA, amo dya kis-a nalipatan natun, no? Kay ti kalabanan natun nga farmer nagagamit gid man kang mga pestisidyo nga dya. No? So, tudloan natun sanda, no? Paagi kadya gi nga bahin, no? Paagi kadya gi nga topic, no? Matudloan natun sanda kung paano nanda i-handle ang paggamit kang pesticide, no? So, bisan sa pagtimpla lang, no? May mga pamaagi kara dyan, no? Kay ti si farmer tana kon kaisa, may tendency ra nga gina-overdose na ang atun nga mga hilo, no? So, during sa isa ka topic nga dyan, no, proper handling of pesticide, isa dyan nga istoryahan natun para ma-educate man natun farmer kung paano nanda gamitun dyang mga nagakalain-lain nga hilo nga dyan, no? So, kay ang iban nga mga farmer natun nga daan, daw mga chemist bala, Ugyon Sheila, daw mga chemist sanda, no? Mahilig sanda ka mga tank mixing nga dyan, no? Tagpira pa ra ka klase, no? Ka mga insecticide o fungicide nga ginasamo nanda dyan para kuno nga nami pa gid ang epekto na. So, during sa topic nga dyan, no, may mga input, may i-input kadya ang atun nga mga speaker, no? Nga para nga ti mapabalo natun nga ti indi, kon medyo sala ra ang ginaobra nanda, ma-correct natun sanda. Kag ang atun gali kadya, Ugyon Sheila, nga mga speaker, no, gin-invite natun, no, ang mga taga seed company mismo, taga private company mismo, kag ang mga taga feed company mismo, no, nga maghambal, no, ang mangin speaker during sa activity nga dya, kay ti sanda kadya expert sa amo kadya nga field, no. So, isa dya ka innovation di man tulad, no, para nga lain di man nga mga speaker nga atun nga mapahambal sa atun mga mangunguma. So, sa diin ni siya hiwaton, Sir Alan? Gina-propose pa namun, no? Basi kon dya lang sa, kon ma-negotiate natun dya basi sa may ABC Hall natun, no? Dya sa may babaw. So, 50 farmer per session kadya ang expected natun nga magtambong. Wow. So, kalawig, no? From 13 to, actually, every 50 farmer per session. So, aga-hapon ni sa, Sir Alan? Aga-hapon, oo. So, kon aga-hapon, the same man sa gihapon nga participants? Or? Indi. Bale, lain-lain, no? Kay ang invite natun kadya gi, say, for example, ang field tana ni farmer sa mga vegetable, no? So, dyan ta sanda pa-attend-an karan, no? Kon mais tana anda nga daw hilig, ti sanda lang pa-attend-an natun karan, no? So, indi ra kita mag-invite sa iban tana nga farmer nga daw indi da tanda hilig magtanum kang mais ukon kang vegetable nga ra, no? So, specific, no, kon ano nga klase siya ka farmer, no? Okay. So, depende gali kananda kon sa diin sanda gusto nga mag-attend ka lecture. Kon ano anda interest dyan sanda, no? Kag ti limited lang ang slots, no? 50 lang ka farmer. Pero nami ni siya nga, ano, Sir Alan, ang aton nga lecture forum nga ini para sa aton nga mga farmers, nami gid ni sa. Duro gid sanda kadya mabuul kay ti kon kis-a dyan lang kanamun sa opisina, ti same language lang pirmi ang ginahambal namun sa atun farmer, eh, no? Pero kon lain di man nga klase ka mga speaker ang atun pambalun, no? May mabuul gid ang atun mga farmer, no? So, then, ugyon Zoila, isa pa gid ka, during sa atun bala nga kuan, during sa atun nga ang Farmers Day mismo, no, may mga nagakalain-lain man kita karan nga mga activity nga obrahun, no. So, una karadyan, no, siguro nahambal man dyan ni Sir Fred Sulit kang nagligad, no, ang search for outstanding farmer natun, no. Isa dya nga ihatagan man natun sang pasidungog, no, nga atun mga mangunguma nga ti may nagakaigo man nga nami nga nahimo, no, sa parte sa atun panguma, no, mga success stories na, no. Then, may search for outstanding farmers association man kita, no. So, isa man dyan, no, para nga at least ma-encourage man natun ang atun mga FA nga mag-strive man, no, nga para nga mapauswag man ang mga membro nanda, no. Then may awards man kita to the oldest and youngest farmers, no, isa man ran ka topic na, ka highlight natun, no. Isa ka activity natun. Then may pinaka-contest man kita, no? Saging, kalabasa, kag ang atun nga amargoso, no? Plus may mga games kita, no? Nga hiwatun, kag may raffle, no? So sa mga raffle natun, so ang first prize 15,000, second prize 10,000, third prize 5,000, kag may 20 consolation prizes pa. So, amo dya ang during sa celebration kang atun nga Farmers Day, no? So, amo dyang mga activity nga himuon natun. So, that will be on November 16. Sir, mangkot lang ko, pila kita ka Farmers Association sa may Santa Barbara? Base sa data natun to, daw mga 45, no? 45, 46, including ang atun nga FA sa corn, ang Farmers Association natun sa mga organic nga dyan, no? Livestock, no? So, amo dya ang kaduruhon kang FA natun. With a total number of member, almost mga 1,500 plus, no? Ang mga membro natun. Sir, mangkot lang ko, kay nag-mention ka kaina with regards to outstanding farmer. So, ano bala ang criteria nga mangin outstanding farmer ka? So, ang isa ka criteria natun karadyan ti ang nga nangin successful tana, no, indi lang sa kuon sa pagnami ana nga na-produce, taas ana na-produce nga harvest, kundi at the same time, isa pa gid karadyan ang kon paano na ran ginpauswag pa gid, no, ang mga nakita na parte sa panguma, paano na pa gid ginpauswag ra, no, say, ginbakal na kang mga gamit na sa panguma, no. Ginpaeskwela na ka kabataan na, no. So, daw amo ran ang mga isa sa mga criteria natun dyan, no. Kag ti, indi lang dya kuon nga open dya sa tanan, no? Indi lang kuon nga sa paray dya, kundi bisan nga nagatanum tana ka mais, vegetable, no? Kon may outstanding performance gid tana, no? Parte sa panguma, no? No, kay duro tong criteria, bali nga basihan nanda, no? Si Sir Fred kadya abi ang nagplastar kang amo dya nga activity, no, outstanding farmer natun. So, daw indi ko gid ma-discuss tanan kon ano ang mga basis nanda or sa criteria nanda. Basta may success stories siya, sir. Basta may mga success stories. Then, siyempre, ang expertise na kung paano na ginagamit, no, ang mga natun-an na kanatun, no, para nga mapauswag ang ana nga panguma, no. So, may napili na kamo, sir, or sila ang mag-submit sa ilang entry? So, subong nomination stage pa lang, siguro next week may mga kuan na kita, or mga November 6 to 8, amo na na ang timpo nga i-announce natun ran, no? Ang kon sin-o ang winner natun. Outstanding farmer, Outstanding Farmers Association, no? Kag oldest and youngest farmer, no? So, kay ti, kis-a may mga sa tulad nga timpo bala, no? Iba natun kabataan daw tamad run manguma, no? Kay ti kita nanda kabudlayan, no? Tatay nanda, nanay nanda. So, daw indi ra sanda magsunod, no? Pero ti, kon may makita pa kita nga tulad nga bata, no? Bata kag daw may enthusiasm, no, parte sa panguma, no? Amo ran ang atun nga taw-an ti award during sa Farmers Day natun, no? Sir, mangkot lang ko bala, kay man may yara kamo sang pinaka, di ba, pinakadako, pinaka nga saging, kalabasa, ampalaya. So, just like, for example, di ba, para ni sa mga farmers, take, for example, bi, sir, bi, may ara bi nga nagtubo lang sa likod balay, bi, iban bala natun nga mga pinalangga, mga residente bala haw. Pwede na siya ma-entry? Pwede gid, no, sa anda nga barangay, no. Ikuan lang nanda, no, istoryahun nanda ang anda nga mga farmers group to, farmers association, no. No, kay ti, ang dya nga programa or ang dya nga, ano ni panawag ning pinaka-contest nga ni, produkto gihapon ran kang mga Santa Barbaranhon mo. So, ipakita natun, no, kon ano ang pinakadako o kon pinakabug-at nga produkto dya sa Santa Barbara, no? In terms sa saging, amargoso, kag kalabasa, no? O, amo to ang ara sa atun nga criteria, no? Kung kaisa, sir, mga common bala nga mga tawo lang bala, sir, indi man sila farmer, pero bala nagtanom-tanom lang sila sa likod balay nila, o kung Pwede gid natun ma-entry. Okay. So, sa tanan-tanan, indi lang para sa mga farmers natun, kung may ara kamo sa inyo nga kabaranggayan, o kung sa inyo likod balay nyo dira, may mga saging kamo dira nagturulubo nga dako ang bunga niya, pwedeng-pwede nyo gid siya ma-entry. Kay man nag-question ako, sir, kay man ang amon pinalangga di si Ugyon Rodelo. Nagbitbit sa nagligad sang laba-laba gid nga saging. Baw, daw pira to, daw sobra siguro sang ka-roller to, sir. Ang iya nga, ano, ti isa lang ka bilog. So, hambal ko sa iya picture, bi ang isa ka bulig, hambal niya, ti ano pa, lamharon pa kuno ang nabilin bala, ti amo na bala. So, basi pwede maka-entra ang iban, indi lang man para sa aton mga farmers. So, tanan man nga mga pumuluyo sang Santa Barbara. Open man ang atun nga, kuan na, nga programa nga dyan, no? Ay, ti, ang rason kadya ti kay produkto man ran kang atun nga mga kasimanwa gid, no? Why not nga indi natun pagpatunon? Correct. Sir, balik ta lang, sir, ha. Sa African swine fever nga ginhambal mo sa nagligad, bag-o lang, red pa lang kita subong, going to pink. So, san-o ayhan kita, sir, mag-pink? Kung mag-pink kita, sir, ano matabo? So, pwede ra kita ka-start repopulation, no? Amo ra nang matabo, no? Sa kay tulad, indi pa kita ti, indi kita dali-dali makapadala kang atun nga mga stocks dya, no? Like ang atun nga swine multiplier farm to sa Talungadyan, indi sanda kato ka-start. tungod nga ara pa kita gihapon sa red zone, no. Pero hopefully, ang commitment ni Provincial Agriculture Office by October 30, October 31, amo ran ang schedule nanda to declare, no, o to upgrade, no, from red to pink. Pero kompleto na ang aton nga mga requirements and documents sa pagpasa, di ba? Ang kulang da lang kanatun to ang training kang atun mga biosecurity officer, no. Tulad, no, tulad nga adlaw ang schedule nanda dya sa may New Lucena, no. So, isa ra to ka ano ni, ka requirements, no, nga i-comply natun bag-o ma-declare kita from red to pink zone sa ASF. Okay, sige. Thank you very much gid, Sir Alan, sa paghatag sa aton sang dugang impormasyon with regards sa aton nga ginapaabot nga aktibidad, which is the Semana sang mga Mangunguma, November 10 to November 17. May ara ka pa idugang, sir? Subong bala, no, nagaumpisa ra kami distribute kang atun nga inbred seeds sa paray, no. So, i-announce lang namun, no, sa mga teknisyan natun, i-announce lang nanda sa mga kabarangayan, sa mga FAs natun, no, kon san-o ang next nga delivery, no. Kay kahapon, may first delivery kita, no. So, ang first delivery natun nga to intended to sa mga farmer nga waay pa kasab-og ukon katanum, no, nga waay sanda ti binhi, no. So, hulat-hulat lang sanda kang next schedule nga i-announce namun, no. Dya man sa ISFM or sa mga teknisyan nga assign sa kabarangayan. So, madamo gid nga salamat kag mayong aga sa tanan. Thank you very much gid, Sir Alan, sa aton nga actually regular programmer naton. Every Thursday, mabatian ninyo ang aton nga mga activities, program sa aton nga Municipal Agriculture's Office. Thank you, sir. Okay, good morning. Okay, and good morning. So, nabatian ang aton pinalangga nga officer in charge sang Municipal Agriculture's Office, Mr. Alan Solieza. And thank you very much, sir, sa pag-update sa aton sa mga programs and activities sang aton nga Municipal Agriculture's Office, which is November 10 to 17. May ara kita sang Semana sang Mangunguma, ang annual festivity ni actually, sa pag-recognize man sa mga partisipasyon sang aton nga mga mangunguma para sa pag-uplift ukon pagpataas sang aton nga ekonomiya diri sa may Santa Barbara kag sa aton nga komunidad. And ang ila nga tema sa subong, by the way, nga tuig is Mangunguma sang Santa Barbara, kaupod sa pagtib-ong sang banwa. So, magabalik ako dugay-dugay kay may ara kita sa mga requested song sa aton mga pinalangga. Check ta bi. Dyan, ay, kay may ara kita sang mga mensahe. Good morning, DJ Z. Aba, good morning gid. Ano siya panawagan niya man? Check ta gani, mga langga, anay may mga panawagan silang ginapamensahe sa aton. So, check ta anay ang aton nga mga, ito kahinay sang akon nga internet, nagatiyog-tiyog lang. And by the way, sa akon mga pinalangga dira sa may New Lucena, kag suman sa may banwa sang Leganes. Ano ni siya? Okay. Sige. Maayong aga sa inyo dyan, Nika. Okay. So, bag-o niya lang ginpasa liwat. Kay panawagan kami kung sin-o man nakakita kay Adela Rizano Onyos. Residente sang Barangay Nasugman, Santa Barbara, Iloilo, nagaedad sang 80 anyos, nagataas ini sang 5'2 to 5'3, may sakit nga Alzheimer's, boy cut ang gunting, naka-T-shirt sang blue shirt nga may print nga puti sa tubang, naka-black shorts, wala sang tsinelas, naglakat siya sang October 25, so kagahapon nga adlaw, 5 to 6 PM. So, ang gapanawagan ang iya nga mga himata kag mga kaapuhan niya. So, sa nakakita sini kay Nanay Adela Rizano Onyos, pang 80 years old, may Alzheimer's disease ni sa. So, mag-contact lang sa 0912-241-7080 ukon sa 0919-2249-594. Ukon indi gani magtawag diri sa aton sa may ISFM sa 0942-336-8307, ukon sa aton nga landline, 321-0400. So, kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina upod sa akon, Ugyon Zoila Cordero.